Shalom. Huria nahi naholongoni Tuhan Yesus Kristus. Horas madita salutna. Tabuka ma parsarwata dohot Tuhata di minggu sadarion. Marende mahita sian ende 588 ayat 1 dohot ayat 2. Mari hite goarni debata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toni parbadia na tumo palangi dohot tanon. Amen. Kristus Yesus donong gabi hapistaran sian debata tuhita. Gabi hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan dibata pargo naso tudosan. Hodo sileon apul-apul tuaka na marsak roha. Hodo sileon gugo tuaka na gale asi maroham. Tata maaka na marsak roha dot aka na hona pangunjunan. Saya tata mahoy-hoy nasida. Jala palua nasidia sian hagotani. Asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaromoti, dihagotan, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik debata ima patik natar sura di patik bindu opat dot lapatanna. Ingot hamu ma pabadiaun hari minggu. Dina ono mari ma ulahamu nasa siolanmu. Alai anggo ari papidoni ari paradian ini jauh bade batam doi.
dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposona lahi-lahi, manang naposona boru-boru, ro di pinananmu, ro di pangisi ni hutani halak pe na mengebati hutam. Ayat na di onomari di topade batad langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitoni. Di bani do umbai na di pasu-pasu debata jauh ari paradianan nai jala di parbariai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasiang hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumagihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, saya pergoy mahami mangulaon naumbar tepatik mi. Amen. Tapa unduk jala tapa seret marwata tatopoti madosata nagonangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugona satu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosan nadangolon roh tujol ni habangsa habadion mi manopoti jala manggukan dosa nami. Macai jojot huarsaki kami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambenan nami narwai. Dan huhalangi kami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tonduni nami dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dan doson diri nami hubain kami. Dibaini tamado rimasanmu jala uhumanmu kami tuhamatean saleleng ni leleng nai.
alai nama porus mahami noaing tu asi ni roham nagodangi. Mangido sian rasa rohanami hasesani dosa nami salutna. Sai urupi mahami pabuahan rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Si panguluhami doot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni bata taringo Tuhan sisaan ni dosa. Alani pangalisot ta do umbay na tartulang Kristus. Jalabinahin ni hajatot ta do ibana mambugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata jalabinahin ni bugang na malum itahilala. Hasangaw po mandi beta na diginjang. Amen. Epistel turpuk dihita sadereon imana tersurat di panguhungun bindu 14 mamuka sian ayat sadar 1 ayat 4 taja mamar soring-soring sada-sada ayat dungi tuat masih Simpson tu timna gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin dongamu muse jadi nakok ibana muse asa dipaboa tu amana doho tu inana nina do adong do huida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin otpe sai buat hamu ma ibana bahen jolmaku ala nina amana dohon inana matu ibana dang adong huroha di tonga-tonga ni boru haanggim manang di tonga-tonga ni sandok homta bahen jolmam umbahin tung lahu ho membuat boru sian halak Palestin akan marhulup jadi nina si Simpson matu amana ikon ibana buat tomu diau ai ibana do hasolon nirwaku alain dang diboto anggo natorasna tung sian jahobadoi ai mangalului parbosiran do ibana dopak halak Palestin ai tongong kumongkom Israel do halak Palestin ujui olat nido saatna martua do naumbegi hatan ibata jalan nopesa amin. Nata
taha tindako maha porsiatai soona hita tindakon ni dongata sa porsian sanduk pertibion ram mahita mandok au porsea dibata jauba ido ama pargo nasa tudosan nat mo palangin do tano au porsea di Yesus Kristus anak dibata jauba imana dimuni si Maria naga bagabean si Antoni Porbadia andorang suabuhan ido tuata natu mau na bernit di panguni silatus namate terpajal na tua tuba notoru au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nama dia do dia sendosa do dia tai manolok mulak mangul sokot dagi ni halak naung mate do dihangoluan nasoro sudah amin. Shalom. Horas madi ti saluna. Damang dainang doa hangginang pinariwot. Om matiting namasa di huriatta di bagasan minggon minggu pasapulpituon dung Trinitatis tanggal 26 September 2021. Tema ni jamita sadaron ima mangolu songon parripe ni Tuhani. Titing parjolo Namar bagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagas oma Stephen Orlando Panjaitan SE, MAK, BKP, anak ni Amatta, Citua Ricardo Panjaitan BSC Nahinan, tubuh ni Inata, Roslin Burusiahan, ruas ni HKBP, Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Haji Midar nomor 10A Pondok Pinang Kebayoran Lama. Dot nanaing orwana Mecha Audina Borupurba SPD Boroni Amata Dr. Andus Robert Nixon Purba MPD Tubuni Inata
Sontika Buru Situngorang, ruas Niha KBP Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Bukit Indah nomor 26 RT 00 RW 01 Kampung Duku Serua Ciputat Tangerang Selatan. Sakap pamasong-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2021 pukul 8.30 WIB di Gereja AKBP Kebayoran Lama. Titik paduan, titik perjolo, nanaing majalo pasu-pasu perbaga summa. Rizky Junior di Siombing, anak ni amata bisnis Siombing nahinan, tubuh ni inata, Lydia Boru Pasaribu, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Bungur 2, RT 05, RW 012, nomor 20 Sia, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Dohot nanang orwana, El Pierde Boru Sitanggang, Boru ni Amata, Manogu Sitanggang, tubuh ni Inata Nur Saida Boru Sirait, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Sukamaju Mulia 2, RT 001 RW 008 Serua Indah Ciputat. Sakap pamasong di Patupa di hari Sabtu tanggal Sia Oktober 2021 pukul 10 WIB di Gereja AKBP Kebayoran Lama. Patuluan titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbaga soma Andreas Natalis Ambarita SE, anak ni Amata Dr. Marulam Ambarita SKM, tubuh ni Inata Situa Delima Elizabeth Buru Papahan Nahinan, Elprida tubuh ni Inat Menggati Inal Elprida Buru Nadiak SPD ruas ni AKBP Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Tanjung Pura 2 RT 006 RW 005 Pegadungan Kalideres Jakarta Barat. Dohot naneng orana Jessica Laresa Boru Hutasoit SE, Boru Niamata Lumba Hutasoit, tubuh ni Inata Rubondang Boru Silalahi, ruas ni AKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Komplek Karya Indah Village 2, Blok L nomor 26 Pondok Aren, Tangerang. Sakap pamasong di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 7.30 di Gereja Resort AKBP Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuatama nasida nanaing majalo pasu-pasu perbagosoni. Di ting paduahon dana sorang. Nah di tanggal 10 Juni 2021 di basa-basa tuado sada dana boru di keluarga Saud Suryando Simangunsong, tubuh inata Dien Saptipa Boru Pasaribu, Maringanan di Jalan Delman Indah Sada nomor Sia RT 002 RW 11 Tanah Kusir Kebayoran Lama Jakarta Selatan, Banjar Bendi Paninggaran ipas do dan laki suang-suangni do naturasna. Titing padaluan pertanganan Banjar di Patupa di hari Selasa tanggal 12 September pukul September 2021 pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom. Naparjolo di Banjar Kampung Perigi niuluhon ni Inang Pendeta Jojor Pardede MTH. Paduawan di Banjar Ben di Paninggaran nani uloni amang pendeta Jepri Sitindaun MTH. Titing papaton sermon parupuan di Patupa di hari Kamis tanggal 30 September 2021 mulai pukul sia WIB. Nats Psalmen 126 ayat 126 nani uloni amang pendeta Jepri Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon Naposebulung di Patupa di hari Kamis tanggal 30 September 2021 pukul 10 WIB. Nats 2 Kronika 30 ayat 10 1 ayat 10 dan nyuloni Inang Pendeta Jojor Berpardede MTH melalui aplikasi Zoom.
Sermon Ama di Patupa di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 mulai pukul 8 WIB. Nat 1 Tesalonika 5 ayat 1 na niloni amang pendeta Jeffrey Sittendown MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 pukul 20 WIB na niloni inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Titik pawaluhon. Permingguan gabungan sekolah minggu. Sadarion minggu tanggal 20 September 2021 di Patupa Huriataro permingguan gabungan sekolah anak kota sekolah minggu masuk pungkusia WIB nanuloni inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Pasiahon learning calo situa di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2021 pukul 15 WIB maringanan di ruangan konsistori ni Huriata na niuloni amang pendeta Jeffrey Sittendown. Panitia Pesta Gotilon. Di situasi pandemi COVID-19 natadopi dopesa tusaunari, Patuporni Huriataro Pesta Gotulian di Huriata HGPBB Kawaran Lama. Ima dalata madok moliate di pangaramoton ni tuat di bagasan nguluta dina satahun on. Alani sakap Pesta Gotul ini di Patupa di hari Minggu tanggal 14 November 2021. Susunan panitia Pesta Gotilon nunga dilantik merhite SK di Sermon Parhalado tanggal 22 September 2021. Pengurus sebagai berikut. Pembina Pendeta Jeffrey Sittendown MTH, inang Pendeta Jojor Boru Pardede MTH. Penasehat Dr. Andus Benjamin Parhusip. Ketua Desmond Parhusip. Wakil Ketua Situa Insinyur Tanggor Lumbantoruan. Sekretaris Calon Situa Insinyur Sultan S. Hutasoid MT. Bendahara Calon Situa LR Vera Hutapea Boru Hutagalung. Seksi Dana Koordinator Situa John Pri H. Pasaribu beserta anggotanya yang seperti tercantum di Warta Jemaat. Seksi acara perlengkapan Koordinator Situa Yansen Pasaribu dan anggota seperti tercantum di Warta Jemaat. Seksi konsumsi Koordinator Inang Situa Kabur Manalu dan anggotanya tercantum seperti ada di Warta Jemaat. Seksi Humas dan Dokumentasi Koordinator Situa Repain Papan beserta anggotanya seperti tercantum di Warta Jemaat. Titing pasapul sadahon. Pendaftaran katekisasi. Nah di tanggal 15 Agustus 2021 nunga dibuka pendaftaran marguru malua di Huriata tu ajaran tahun 2021-2022 persyaratan sebagai berikut. Usia minimal 16 tahun atau kelas 1 SMA. Paduahon mengisi formulir pendaftaran yang diterima dari Sintua Banjar masing-masing. Napatuluan formulir pendaftaran diserahkan ke sekretaris gereja. Paupaton fotokopi akte kelahiran, akte baptis, dan fotokopi berwarna ukuran 4x6 sebanyak 2 lembar, latar belakang warna merah. Palimahon melampirkan surat keterangan dari gereja asal bagi anggota jemaat yang belum ruas HKBP Kebayoran Lama. Songonima hujaon hami titingon tuatama namangarabodita sa luhutna horasma.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di minggutta sadarion hatani Tuhata imanagabe turpu jamita sijak konotta si hanguluhonotta imanatar surat di surat ni Apostel Paulus tu si Pilemon bidusada mamukkamai sian ayat walu sahat tu ayat 10 sonon ma hatan itu hata tersurat di sih tapai hutihu ma ope gudang dunian hiras nirohaku di bagasan Kristus mengarudihon natamatuho alai alani holong nirohai tagonan maau mangilihilik nunga songoniau Paulus nung matua jalatariho nuaing alani Kristus Yesus asa huili-hilik maho alani anak kokku si Onesimus nahutubuhon dinatariho tonau nasomarguna do ibana na julo diho alai nuaing marguna situtudo diho nang diau nahusuru do ibana mula tuho doson rohaku do ibana huetong naing dunian tiupokku ibana asa sikatmu ibana pature-ture honau dinatarate honau alani barita nauli alai dangolo au mabain agia aha anggo sosian pamotoammu asa unang songon naso tarjua dengan basamu naing manian lomo niroham atiki alana ubain nasirang ibana sangobas yan ho asa gabe saliling na ibana diho dadabe naposom ibana tunglubi sian naposo songon dongan na hinaholongan lumubi diau lambihama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dietoko au dongammu jakkom maibana songonau ima sahatna mangulu songon parripe ni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah behado tutu asa tardok mangulu songon parripe ni Tuhani bagaimana supaya hidup
sebagai keluarga Allah. Boado ima sada keluarga pitur tadokma keluargata hitana saripe asa targoar ima songon paripe ni Tuhani. Sekali lagi, bagaimana keluarga kita supaya benar-benar disebut hidup sebagai keluarga Allah. Adong do na iko sitio potta. Adong do na ikon siula honotta. Asa bui uli jaladenggan ima na margoar parsaoran ama doho ina na toras doho ianakon ditongani keluarga. Persaoran persekutuan yang hidup di dalam Tuhan. Guarnama persaoran. Persaoran buadu au bui gabe saor tudong aku. Dokonon ni amama bohado bagenokku asa gabe saor au tu ripekku. Dokonon ni inama bohado bagenokku asa gabe saor au tu amatakku. Jalalaus dokonon ni natoras ma bohado bagenokku asa gabe saor au tu aka gelekku. Songonitong sebaliknya. Doh tujuan asa dengan uli parsaorani alai ikon namarojahan Tuhatan Tuhani. Supaya disebut sebagai keluarga Allah harus hidup di dalam firman Tuhan. Persaoran di bagasan Yesus Kristus sama dengan persaoran di bagasan berita nauli. Adong do sada na unik siang turpuk taon. Padohan ni Apostel Paulus ima tu si Pilemon taringot si Onesimus di ayat 10 didok asa huele-hele maho alani anak kokku si Onesimus nahu tubuhon dinatari hotonau didok nahu tubuhon padahal dang na Apostel Paulus ima bapak ni si Onesimus. Dang natoras nai.
alai didok si Apostel Paulus nahutubuhon dinatari hotonau. Apostel Paulus di penjara doi bana. Rasul Paulus pada saat itu dia di penjara. Ini harus kita campur bahasa Batak sama bahasa Indonesia amanginang. Saya perhatikan ada hampir setengah ini anak-anak kita yang mungkin sama sekali tidak mengerti bahasa Batak. Tapi karena kesetiaan anak-anak bersama dengan orang tuanya hadir dalam kebaktian jam 10.30 ini. Walaupun sebenarnya tidak mengerti bahasa Batak. Ya benar ya. Gak mengerti ya ini yang apa yang remaja dan juga yang naposo ya. Sotung lak sodong diwan nasi desi gereja. Alai omma terbukti ima asa gabebui uli dengan tardok keluarga Allah. Rap doho natorasna doho yanakon na tu bagas coro. Onesimus bukan anak dari Paulus. Tapi Paulus berani mengatakan yang telah kulahirkan tapi disebut anakku dalam bahasa Indonesia. Anakku. Kapan dia anak Rasul Paulus? Tapi disebut anakku. Dison agak heran doh kita bahasa sampai di dok Apostel Paulus ima molo di hata batakon di bibel tahun hutubuhon begas do pangatusion nyon hamak kamang do tamak kenan hutubuhon molo terjemahan bebasna aku yang melahirkan itu. Tapi dalam bahasa Indonesia anakku. Ayah hado didok tu hatta Yesus. Tuhita akan aporsea. Didok huguari do hamu alani au ale-aleku dongaku bahkan di dok huguari do hamu alani au anak kokku alai gabe dipakai Rasul Paulus mohon hutubuhon ninna sama dengan do i anak kokku do ibana. Yang mau dikatakan dia adalah anakku. Rasul Paulus mau mengatakan dia adalah anakku yaitu Onesimus. Kusebut dia anakku karena firman Tuhan. Kusebut dia anakku karena Yesus Kristus. Di sido hadumuan di parsaorani. Asa gabe di do ibana do. Dia mengatakan, Rasul Paulus mengatakan dalam suratnya ini kepada Filemon. Untuk itu Filemon, kau juga sudah menerima firman Tuhan dan hidup di dalam firman Tuhan. Onesimus sudah saya layani. Firman Tuhan sudah saya sampaikan kepada dia. Dan dia sudah berubah. Dia sudah bertobat. Dia pengikut Kristus. Dia juga disebut anak Kristus. Maka dia akan kembali kepadamu. Terimalah dia. Bukan sebagai hamba atau budak pada waktu itu. Tetapi sebagai saudaramu yang paling engkau kasihi. Karena dia adalah anakku.
di sido hamuak kamang do tamuak kainang bagas ni padohani asa terjalin madinasi dan atolu akan mangulu di bagasan Kristus saparsaora di bagasan Kristus mereka juga disebut keluarga Tuhan. Akan porsea di Tuhan ta Yesus sa keluarga di. Akan marhaha maranggi nasaripe keluarga akan samudar ikon mangulu di bagasan Yesus Kristus. Ikon saparsaoran di bagasan Yesus Kristus. Sama dengan ikon mangulu jala saparsaoran di bagasan hatani Tuhani. Firman Tuhan. Molo saparsaoran di bagasan Yesus Kristus saparsaoran di bagasan hatani Tuhani namar lapatan parsaoraninak kini nasidabe ikon hobbar tulomo ni rohani Tuhani. Ikon hobbar tulomo ni rohani Tuhani. Dan boi gabe asing siani. Molo asing siani berarti dan terguar ibana masuk tuhorong ima keluarga Tuhan. Dan terdok ibana ima paripeni Tuhani. Sia Tuhani do karorwata jala laos didok diturpuk taong Tuhani do na manubuhok kita. Tuhani do na manubuhok kita. Atong basarupa dehi molo hamu akamang inang akanatoras manubuhon aka iana komuna. Molo asing siak kamu. Molo manibil siak kamu. Dangi begi hatamu. Dangi huton hatamu. Suku-sukun. Ataradong dujuk ni roha. Adong. Amang gelekon. Inahakaina. Matung lu jauh menubuhonon. Matung lu jauh mangaroroton. Alai ikko gabi songonom maibana. Tuhan itu na manubuhok kita. Atong molo Tuhan itu na manubuhok kita. Molo Tuhan itu na manubuhok kita. Ikon molo didok sarobang mahita doho ibana. Kita harus satu dengan yang melahirkan kita. Yaitu siapa? Tuhan. Disada Yohanes 4 ayat 7 di doksonon. Hamu akka haholongan. Masih haholongan mahita. Ay siya debatado haholongoni. Jalaganup na marholong ni roha. Ima naung tubu siya debata. Jala ditadda do debata. Ganup na marholong ni roha.
imana tubuh siat debata. Orang yang hidup di dalam kasih, dialah yang disebut yang lahir dari Tuhan. Yang lahir dari Tuhan, itulah keluarga Tuhan. Berarti jika disebut keluarga Tuhan, merhite turpuhon di sada Yohanes 4 ayat itu. Ikom mangulu di bagasan holong. Idu na tumibbo. Ala ianakon ni Tuhatta Yesus dohita. Na ditubuhon ni Tuhani dohita. Pakokopon na luar biasa. Sampai kehilangan nyawa. Mate tersilang Tuhatta Yesus. Dihau pinar silang. Ala ni makokop akka. Ianakonna na tinubuhonna. Imahita. Untuk kelepasan kita anak-anak Tuhan yang berdosa. Kristus harus mati di kayu salib. Itu karena apa? Karena cinta kasihnya yang luar biasa buat kita manusia yang sudah dia lahirkan ke dunia ini. Unang mata sia-siahon. Ikut taargahom mai. Ikut jakonota mai. Ay argado pakokopon ni Tuhani. Tungoluta. Ikut jakonon ni si Pilemon ma. Si Onesimus. Ima hatuban nahian. Alay lari si Onesimus. Pajupang ma di pelarian nai. Doh si Apostol Paulus. Ahadiula Apostol Paulus. Itanopot tu ibana. Berita nauli. Hatan itu hani. Asa manada ibana tu hatta Yesus. Dungi. Ipaulak ibana. Ikomulak tu napunasa. Ima tu si Pilemon. Imon. Jalo ma ibana amang. Naburjube si Onesimuson. Alay mo lo jalo ommu ibana. Dan gabe hatobammu be. Alay. Ikon molodidok. Ikon ale-alem. Natakas haholonganmu. Alaniaha. Ala ni berita nauli. Saling menerima. Masih jakonan. Dan saya mamereng dia kena hurang di pudi. Alay ala ugogo do holong ni rohai. Karena lebih kuat kasih dari Tuhan. Itulah yang membuat manusia saling menerima. Masih jakonan ninna. Ayang go say ningok do rupanya kana hurang ate. Badang buhi hita. Sono didok nakingani. Asa targuar hita na tubuh siya debata. Ganup ikom masih haholongan. Hidup di dalam kasih. Orang Kristen yang hidup di dalam kasih. Dia tidak selalu melihat ke belakang. Kekurangan temannya. Kekurangan saudaranya. Sebab itu akan menjadi penghalang bagi dirinya. Untuk menerima dia apa adanya. Hamak kadongan na hinaholongan. Di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Natubu sian tuhattaido hida. Natubu sian berita nauli do hida. Atong tuhatta Yesus berita nauli i. Mananopot tu hida. Holong nasian ibana. Asa di bagasan parsaurata. Mangulu mahita di bagasan holong nasihat Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Mangulu mahatami dihami oleh Tuhan. Mangulu
Parsauran nami. Jala hatami dole Tuhan pahotton hami. Asa di bagasan na tubuh hami sian ho saparsauran hami dohot ho asa hami sama hami pe di bagasakko ali Tuhan saparsauran na masihaholongan molo penahurang malo hami ali Tuhan perbisuhi hami laos pargugui hami laho makanguluhon hatami asa tu sitong namahami akka ianakom na tinubuhom jala na totong makanguluhoko digulmi ningulunami marsada-sada. Ali Tuhan diaka ulaun ni akaruasmu di ulaun na marragami di inganan na marserahi terlumubi ali Tuhan di situasi pandemi COVID-19 do pinuaingon arapoko masaluhut ruasmu manang di dia pinahobar dia ka ulaun na sida na marragami asa oleh Tuhan na mga linggumi marhahi pason margugu goklas ni roha jalagok pasu-pasum songoninang dito nga ni ganup bagas keluarga ali Tuhan totong ma asniroham na manggohi ngulunasida law songoninang diaka nataruli las niroha marhiti pasu-pasum isarani na makalason ari hatutubuna na makalason ari imaditi kinamajalo pasu-pasu pardonga sarepeon amadoho ina sian ho di bagas corom parsorang ni ianakon songoninang dia kenang Jepangan sirokka ni todina aka anak doho buru ni huriam dapotan perkericuan songoninang dia ka natabba aka pangkat nabi doho jabatan nabi maragami ali Tuhan hodunau botosa homali Tuhan na maperbisuhi na sida karuasmi marningot dinggan ni basam jalahuhut maddo mauliati tuhu dia karuasmu na di bagasan parsahiton tong dole Tuhan bonon nami tu bagasan tanganmu nabadiai asa homali Tuhan na mangalehon hamalumot tu nasida amanami amang sabam sirait nyonya butar-butar boru saragi napitu situa Edward M. Tabunan nyonya Tisihan Dini Asima boru manurung nyonya M. Tabunan N. boru simajuntak nyonya Leni Tiam Sapa Pahan boru gultom Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon Bapak Sintua Dr. Andus Morlan Budiman Siahaan Bapak Tony Nahal Hutapea Bapak Pendeta Daulat Perdemuan Panjaitan Bapak Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait dohot naso huguari hami oleh Tuhan natongon na di bagasan parsahiton nabi songone nanga karuasmu
Molo pedong ali Tuhan dia pala tikion kamanami nanami salu na nasida tehe molo adong na di bagasan persahiton ali Tuhan tuhodo pasaton nami asa marhite asini rohami tangammu na badian alabohi imamajama pamatang nasida hu haporsay hami laos jupang nasida hamalumon siam persahiton ima alani asini rohami ali Tuhan diaka namarsitaonon namarukil ragami akasitaonon borak ni aka pikiran borak ni aka siadopan diaka gulmi ningulu ni aka ruasmu homale Tuhan nama pergogoihon jalahona mangapuli nasida jalahona manubuhon pakirimon na mangulu di nasida ditikina pasahatommu gok nilas ni roha di nasidabi atau ngali Tuhan sa diho mangulu nami hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata mari dehita la suhut papungupilian. Hatan ini bata o jahani piliata di minggu on tersurah di Mazmur bindu siap luonom ayat 8. Leon hamu ma di jauh bahamu leoni guarna buan hamu masih leon dungi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna. Marende mahita. Terpilih
tapa saha ma pilihan nong tapa pungun tua do pani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nilion mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabewap na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaun tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajonmo. Say saut molomoni roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Say sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena. Tuto di munabe. Amin. Itu saja. Tuhamuna saluhna akka aamanami inanami hanggi pinaribot saluh ruas ni huriata kita narap saparsauran di bagas joron songoninang di bagas tabi marhite live streaming. Sika tama masih jalangan songon nasomal di pitu gereja. Sian hami hamuak kamang dot tamak kanang saduhutna ruas ni uriata. Sian hami padita aka amang inang situa parhalado na makobasi mingguta songoni doho sian organis song leader tim multimedia dot sonmen salut nama hami pasahaton Tuhamuna. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhna. Salam sehat ma dihita saluhna. Horas, horas, horas.